sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 7 tarík Epril 2026, aijjar hóbor óilde Mongdu mare Rohingya ókkolore ARSA r bazai diyóre dóri lizar goi de iín odda Rohingya ókkol Arkanor bútore asé de itarar uore Mogor torfóttun lagatar zulum ottasari ókkol gorédde ar Australiyar ekkada helikoptare Mog bagir torfóttun hámla goijjé de iín odda WFP r torfóttun kemor mare modot goríbo de iínore fura detailor sáte elan goijjé de iín ar Bormar mare Min Aung Hlaing president ónor baade hámla aró agagura barái diyé de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Arkanor mare baki Rohingya ziín asé iínor uore Mog bagiye toón kobza goijjé de híinot beca beci zulum ókkol gorér. Din bodin Rohingya ókkolore tarattún mone hoó de héndilla dóri lizaiyóre mari féla baade ítarare arekbar ARSA ye maijjé buli hoiyóre boyan ókkol pablik ókkolottu loi, femilittu loiyóre bola zuri tuli dedde yiánor iyó dahá za. Héndilla Mongdur uttore yiántu Ula fara asé, yiánottún héndilla oinno farattún zaiyóre táikke goi de Rohingya kessúre dóriyóre loigiyé goi ar gola haçi félaiyé, héndilla yó hoódde zana giyé. Tinzon foijjonto loigiyé. Goto Maricor 21 tarikka Rohingya ókkole Id manaibólla toiyari gorédde héçe, ziyántu Ula fara asé, yiánottún faijja thiya dutká de fuainodda niyalaiyóre roidor mare síñaddi dinbór raikkíl, baade rakíyore héndilla kessú Rohingya ókkol dóriyore loigiyé goi fara thiya gañçiyore baade. Ar Mog bagir torfóttun Idor mare ARSA r membor ókkol farar mare aiyóre gólibo gái en hoiyóre bazai di, héndilla filing ókkol banaiyóre fara thiyare héndilla saik goijjé, ettún bekosúr Rohingya duizon dóri loigiyé goi ar farar zibá niki furan OCM asé, ibáre yó dóri loigiyé goi. Baade héndilla manúic híin tará becadi oinno mikkáttú yó táikke de híin Oktoboror 7 tarik 2024 or mare Mog bagiye bola zuri niyalai diyé de híyalot iyóre hás gorí Miyaw Thongottún becadiya Rohingya ókkolore bola zuri niyalaiyóre Tula hoó de yiánot odda dhákor fara ókkolor mare sára loibolla mojbur gorí félai de héndilla hálotor mare ze Mog bagi ókkol asé, ítara sai saiyóre beca beci dóriyóre loigiyé goi, aij foijjonto eri node. Ehá ziín dóri loigiyé goi hítarar hálot honókkada malumat nái buli hoiyóre tarár femilir torfóttun hoór. Ar Miyaw Thongor zibá furan OCM Faruk asé, ibá adda aró ódode fara híyanor Ali Johar bafor nam Abul Kalam, ar uggúa Cúnamiya bafor nam Nozir Ahmod, itará tiní zonore loigiyé goi ar hítara ARSA r membor endilla hoi Mog bagiye bazai diyé hoódde zana giyé, ar ítarare sai sitiyóre zogorá diyóre mari félaiyé endilla pablik ókkolor torfóttun hoór, kintu konfam gorí nofarir. Ar hítara loiyóre nigiyé de hoi fare de bafmaiye ar beçiyain de fuain de honókkada taalukat malumat nofa en hoiyóre yó hoódde dahá za. Aró héndilla yiántu goto fóru Mog bagiye duizon Rohingya gudáttun mas sai aiyé de híinore dóri lizaiyóre baijjai baijjai arekbar gola haçi mari hálor mare fattór bañdí diyóre dhufai aijjíl, kintu híinor lac dui din baade ódode cóçar mare óijje de héçe Rohingya ókkole faiyé. Ehá híinore ar motto dani fúniyóre honó dhilla malumat loiyóre dofon goráiye baade Mog bagi ókkol aiyóre zettót mare Rohingyar midiya ókkolor mare sóiyi sóiyi leikké baade Mogor ziín niki hár departmentottún aiyóre tarár bafmattún bola zuri boyan loiyé dé Ruáingga ókkolóre maijjé dé híin ARSA ye maijjé dé endilla hoiyóre boyan loiyóre goto hailla arekbar Mogor midiya ókkolor mazé lagatar lekér urusul uradde yíanor yó dahá za. Zendilla gorí misá hotá hoibó hoókgói, sóiyi ziyán asé, hók ziyán asé, yían honóttor mazé azai nofaribó, Mog bagiye zeto kucíc goríbou gorókgói, eén hoiyóre Ruáinggar nojuwan ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Ar héndilla Arkanor uottún ziín helikoptar ókkol solér, iínor uore yó Mog bagiye hámla gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Héndilla diyan Sitangor airport asé dé híanottún Rengumor mazé uriyóre zadde héndilla Australiar ekkada filin helikoptar diyanor niki héndilla Aviation Utility Pty Ltd kompanir United Arrow Helicopters hoóde yíanor diyan foijjonto helikoptar rati dhoóñr hé buli uottún zadde héçe ziín Mog bagir gáñthi Muse Cueng hoóde yíanottún tíyaiyóre becá-becí mortar ókkol loiyóre, mesail ókkol loiyóre hámla ókkol goijjé ar helikoptar lesot mariyó héndilla ekkená goríyoré laiggé, kintu ódode uriyóre Yengungor airportor mazé laimmé eén hoiyóre yó hoódde dahá giyé. Ar Mog bagi ziín asé, itarár torfóttun hámla zoriya Airbus helikoptar H125 ziín niki helikoptar asé, iín ekkánor lesot mazé hámla óiye baijjé, kintu honókkada hé dur no, házinna 3 baze Yengumor mazé foóñiccé goi, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar helikoptar híin Thailendottún ziín niki Sure Thani buli hoiyóre asé dé eçé zadde héçe Yengumor mazé airportot tíyaiyóre tel bóribolla buliyóre héndilla gorédde eén hoiyóre yó tarár torfóttun elan gorédde yíanoré zana giyé. Ar pablikor estemalor cisbis ókkol hás goríyoré duniyar international communityr oinno ekkada decór civilian use gorédde héndilla cisbisor uore hámla gorón mani yían laráir hosúri eén hoiyóre héndilla duniya thíyar torfóttun hoódde yíanor yó zana giyé. Ehá Bangladecór mazé ziín Ruáingga ókkol sára loiyé, itaráre duniya thíyar mazé larái ókkol bec ói zargói, gór sára, bari sára, manúic ókkol muhtáj bec ói zargói de halotor mazé Ruáingga ókkolói héndilla halot becá-becí betala, yíanor mazé héndilla Ruáingga ókkolóre Bangladecór policy mutabek ham goittó noder, ar nelagola goittó noder, bidecór modotor mojbur banai raikké de, ham hozzo goittó noder de yíanolla. Duniyar torfóttun WFP through hánar cisbis ziín asé, iínoré modot goré, ar bicí zoruri cisbis ziín asé, iínoré héndilla tin tobka loiyóre WFP torfóttun modot goríbou buli hoiyóre goto hailla ekkada officially statement bair goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki modot goríbou, bacenjaror mazé bicí zorurot asé dé ítará óde 13 dholar, baade Koksbazar elaka mazé dé iínoré 12 dholar. Baade híyar kessú asé, bicí zorurot hom asé dé, héndilla mazur nái dé, héndilla híinoré 10 dholar, ar kessú akéri ziín niki kessú hamai tamai fare, héndilla híinoré 8 dholar, héndilla goríyoré tin hissá goríyoré modot gorédde yíanoré zana giyé. Ar héndilla fut hána finar modot homónor zoriya Ruáingga ókkolóttu soilti filti háiti roiti muckil óibo dé híinolla buliyóre beca diya Ruáingga ókkol kemottún hórtal ókkoló goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar héndilla mojburir hálotor mazé beca diya ziín niki héndilla dahañit ókkol Bangladeci asé dé itará kidnap gorár ham beca beci gorér. Ar héndilla híinor mazé fulic ókkoló sáñti asé, héndilla yó hoódde dahá zar. Ar héndilla goto hailla tinnó foijjonto Ruáingga ziínoré kidnap goríyoré endilla daháit ókkolor torfóttu mara dóra gorédde iínor vidiyo ókkol dahá zar. Aró endilla becá bicí manúic ókkolore baijjai dóijje, ere thiañ ókkol usól gorédde, ar endilla kessú thiañ usól goijjé dé hítara nizor górot ailíyo hítara arekkán ham gorí hái no fare, manúic híinoré lula gorí fele, noóile théng bañí fele, noóile át bañí fele dé, yiánolla buliyóre, ossó zodi hókumot uggúaye crime zero tolerance en hoódde gilé, hókumote zodi sáf gorí crime zaga yiánottu hótom goríyum en hoódde gilé, hámaká góndhar bútore hótom gorí fare hókumot óde íbaye sailé. Kintu safety security zin asé, iín mozbut no ónor zoriya Ruáingga ókkol din bodin endilla becá bicí duk far, ek dhákottu hána fina loi duk far, ar ek dhákottun daháit ókkolor zulum, ar ek dhákottu endilla átiyar doijjé dé faáthi ókkolor hálot, ítara bola zururi zargói dé, iínor babote yó duk tokolif ammare asé buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ehá, zettómmare bút goijjé buli hoiyóre duniyare nathok gorí military control ammare dec Borma ódiyan lagatar táke fán, tará ódede tarár controlor parliament ó banai félaiyé, yiánottún ziba senior general Min Aung Hlaing asé, ítare president hísabe mokoror goijjé, íte mokoror fonor baade lótiyóre, ofis ammare boiyónor baade lótiyóre, endilla decthí ammare átiyar doijjé dé hítarar hélaf hámla aró barái diyé dé, yiánoré yó endilla Bormar bútoror hóbor mutabek zana giyé. Ar híin ammare zin military council asé, ítarar torfóttun honó zimmadari nái fán, decítte ókkolore honó hosúri sára marer, ar Ruáingga koumor yó genocideor zimmadar asé dé Min Aung Hlaing, ítar hélaf universal jurisdiction kanun zibá niki asé, ibá loiyóre Indonesia ammare goto hailla kes kúille dé yiánoré yó dahá giyé. Ehá, zibá senior general Min Aung Hlaing asé, íte ham gosíl óibar agottún tar ziyán niki senior generalor zimmadari asé, yiánoré Ye Win Oo hoóde ítare zimmadari 30 tarikká gosái diyé, íte resign goijjé, baade pension loiyé, baade arekbar íte president ammare tíyaiye. Ehá duibár dui lombor president accíl, ítare tobkaiyó barái no de, aró tare hás gorí hamottú sáf gorí félai diyé dé, yiánoré dahá giyé. Ehá dui lombor senior general hísabe zibá niki Shaw Zaw Lin buli hoiyóre accíl, ítare dui lombor kakoyé uzico hísabe diyé dé, yiánoré yó zana giyé. Ehá zin Bormar military asé, ítarar mujem baade ham zin asé, iín lagatar gorát asé. Ar duniyaiye pressure dilé yó átiyar doijjé dé hítara, taráre wapes hámla goillé yó ítarar ham zin asé, iínoré lagatar gorát asé, poweroré thifai raikké zulum gorát asé, insafor rasta honómikká dahá no zar. Ar Ruáingga ókkolor uore yó zendara zulum goijjé, ítara basiyóre alok ói giyé goi, ar hodún zalem ókkol aní diyóre Mog bagi buli hoi, ítarar torfóttun lagatar zulum ottasari ókkol goríle yó Ruáingga ókkolottún zulum háite háite adot boni giyé dé hísabe híinor hélaf mozbutir sáte beggúne zeddúr gorá foré eddúr no gorédde yiánoré yó dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gán saiyó dé yíanolla becá bicí cúkuriya. Lagatar montú saité mone hoó dé gilé añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó dé gilé share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.